Ok, nyob zoo tsoom phooj ywg sawv daws yom. Hnub no kuv yuav los hais txog qhov teeb meem muaj coob leej ntau tus noog cov poj niam, support poj niam yom. Noog tias hauv TikTok, tseem ceeb yog TikTok no lawv hais tias ua cas peb cov txiv neej pheej noog hais tias thov npawb xov tooj puas laib, cas peb ho tsis hais tias thov nej lej npas ntsis puas tau peb yuav hu nyiaj nej yom. Qhov no kuv yuav los hais txog qhov no na. Yog li cas peb cov txiv neej ho hais tias thov nej tus npawb xov tooj puas laib, peb ho tsis hais tias thov nej tus npas ntsis puas tau yom? Yog li cas yom? Vim peb xav paub nej peb thiaj thov na. Yog cas peb ho tsis hais tias thov nej tus lej npas ntsis puas tau no yom? Yog nej hais no tias cas peb tsis hais na, yog li no piv xam tias peb tuaj txog ntawm peb tias peb twb tsis tau paub nej, nej tsis tau paub peb rau, tias cia nej muab rau peb ua ib teg nej puas kam? Muab rau kuv ib teg soj no koj hub xwm li cas yom? Kuv hub xwm thiab feeling ces zoo ib yam nkaus tsis txawv qhov no los li na. Yog cas kuv hais li no yom? Ua ntej koj yuav muab ib yam dab tsi rau ib tug neeg twg yom, koj yuav tsum paub tus neeg ntawd zoo, thiab koj yuav tsum hub xwm muaj qhov hub xwm li cas rau lawv. Koj muab na tham na dab tsi, yog vim li cas koj ho muab yom? Nyiaj txiag los ib yam nkaus yom. Yog piv xam kuv yuav muab ib qho nyiaj rau ib tug hluas nkauj, yog cas kuv muab nws, kuv muab nws tham na dab tsi yom? Es nws thiab kuv sib paub li cas yom? Yuav tsum muaj peb qho plaub qho no kuv thiaj muab no yom, hais ncaj ncaj no yom. Es yog kuv muab rau nws kuv tau dab tsi no yom? Ib yam li nkaus li poj niam yom, yog piv xam poj niam muab poj niam lub cev txiv neej ib yam nkaus, yog li cas poj niam muab poj niam lub cev rau tus txiv neej ntawd yom? Qhov thib ib yom. Qhov thib ob, poj niam muab poj niam lub cev rau txiv neej, poj niam tau dab tsi yom? Qhov thib peb, ua cas ho muab rau nws no yom? Yuav tsum muaj peb qhov qhov tham lav lav no yom. Tsis lam tias piv xam poj niam swb poj niam lub cev ib tug txiv neej twg poj niam yog tias tsis cas ntes xav li tias koj los xav kuv los ntshaw ces lej lej kas pais nws tsis zoo li ntawd na yom. Txhua tsav txhua yam no nws muaj hej muaj phum, muaj qhov npis pais dai thiab muaj qab txawj hauv kaw ib yam lawv hais yom. Yog li cas peb ho thov nej tus npawb? Qhov thib ib yom, vim peb xav paub yom. Qhov ib yom, qhov thib ob, lam noog raws mas laj nyaj no kuv hais ncaj ncaj. Qhov no kuv hais kiag rau yog TikTok yom, lam hais raws mas laj nyaj yom. Muaj coob leej hais tias, hais raws mas laj nyaj hais ua tsi yom? Hais raws mas laj nyaj piv xam li tias tus hluas nkauj ntawd ntxim hlub ntxim nyiam yom. Ces koj kuj lam noog tias muaj coob leej ntau tus lawv xav tau tab sis mas lawv ho tsis muaj peev xwm noog na yom. Ces koj ua tus thev Hmoob npab yom, lawv hais noog tias kuv xav tau koj tus npawb zoo no koj puas kam yom? Qhov no yog qhov tseem ceeb lub qhoos na yom. Muaj coob leej kuv qhia ncaj tias peb thov, kuv los yeej thov ib yam na, cov hluas nkauj TikTok yom. Koj thov txog 9 leeg 10 leeg 100 leej koj hu rau ib leeg, tej thaum koj twb tsis khoom hu rau hlo yom. Es tias yus los yus yeej tsis muaj npe lam npaum thiab yus los lam thov tias thov ua raws mas laj nyaj tias yus yog ib tug txiv neej na yom. Thiab peb cov txiv neej los ib yam na, yog tias muaj ib txhia poj niam lawv sau ntawv tuaj tias thov koj tus npawb xov tooj puas tau, peb los yuav tsum muaj mas laj nyaj thiab peb yuav tsum tau muab rau lawv thiab na yom. Yog tias koj tsis cam pes koj tsis xav muab rau xav tau nab koj xav maj share mus rau nws tau na yom. Koj qhia mus rau nws los laib yam no yog qhov tseem ceeb na.